M&M, Norlinguholtið. Hjá mér er maðurinn sem allar mæður elska, Magnús Sigurjón Guðmundsson, kallaði Maggi, verkefnastjóri í holtinu. Segðu Maggi, hvernig finnst þér unglingarnir í Úló Nóló? Jú, þakkaði fyrir Anna Kolbrún. Unglingarnir í Úló Nóló eru mjög skemmtilegir, mjög hérna frjóir og flottir. Það var gaman að því að koma í félagsmiðstöðun okkar og eru með skemmtilegar hugmyndir. Já, hérna, hvernig þú veist, hver er munurinn á að vinna, þú hefur unnið á fleirum félagsmiðstöðum með þessari, hver er munurinn? Hérna erum við með rosalega ólíkar típur. Ég vinn í svona sömu félagsmiðstöð sem allir eru nákvæmins, eiga allir nákvæmins skó og nákvæmins úlpur og erum sömu áhugamál. En hérna erum við alla flóruna. Við erum með einstaklingar sem eru listaspýrur, íþrótta, álfa eins og Matildi og fólk sem hefur hérna, mjög ólík áhugamál. Já, einmitt. Hérna, hver finnst þið besti kostur um Norlingaholtið almennt? Mér finnst það að vera nálægðin við náttúruna. Og mér finnst hérna æðislegt að hafa Björslundin í bakarinnu. Minnst það flott hverfi. Og hérna, flottu skóli. Skemmtileg kennari sem tóku mjög vel á móti mér og hérna og yndi sleifunningar. Æðislegt. En hvað finnst þið verst við Norlingaholtið? Sko, fyrir riðvaxinn mann eins og mig þá er alltaf algjörlega til skammar að ég sé aðeins einn veitingastaður og það sé Ólís bensínstöð. Hér er ekki Serrano, hér er ekki Subway og ég get haldið áfram í 7 mínútur og tala mismunandi veitingastaði sem vantar hingað. Hér er lítil þjónusta, það er engin kjörbúð, það er hérna, það er engin sundlaug og engin líkastættaðastaða. Það er henni ekki neitt annað heldur en við, skólin, leikskólin og bensinstöð. Og það er mikill galli. Það er takk fyrir þetta, Magnús. Jú, þakkaði fyrir. Sky, you and I, a lost, lost
Spain.